İş kalıpları. İmalatta makine ve makine kısımlarını tamamlayan, bunların gelişmesini ve daha yararlı olmalarını sağlayan, kolaylaştırmaya yarayan ve üretim hızını artıran, özellikle bir işin yapılmasını mümkün kılan ve kaliteyi yükseltmek için hazırlanmış aparatlara iş kalıpları denir. İş kalıplarının başlıca görevleri, üretim sırasını basitleştirmek ve geliştirmek, üretim masraflarını azaltmak, işlenen parçaların değiştirilebilir şekilde üretmektir. Normal tezgahlarda imalatı zor olan parçaların imalatını mümkün kılmaktır. Seri üretimde markalama yapmak, iş parçasını tezgaha bağlamada zaman alan işlemler istemez. İş parçaları markalama işlemi yapmadan çabuk ve emniyetli konumda bağlayabilmek için iş kalıpları kullanılır. Üretilmek istenen bir ürünün kolay sökülüp takılması, kesici takımların işlemesini engelleyecek durumların ortadan kaldırılması için iş sağlığı ve güvenlik kurallarına uygun iş kalıpları tasarlanır. İş kalıpları mekanik, hidrolik, pneumatik veya PLC programları ile kontrol edilen otomatik iş kalıpları tasarlanabilir. Eskiden bağlama iş kalıpları çoğunlukla mekanik olarak tasarlanırken, günümüzde robot kolları ile tam otomatik çalışan bağlama iş kalıpları tasarlanmaktadır. Günümüzde CNC tezgahlarının gelişmesiyle üretim kolaylaşmıştır. CNC tezgahlarının yatırım maliyeti yüksek olduğundan her parçayı CNC tezgahlarında üretmek gerekmez. Universal torna, freze ve matkap tezgahlarında iş kalıpları yardımı ile özdeş parça üretimi sağlanabilir. Yüksek yatırım yapmadan basit parçalar düşük maliyetle üretilebilir. İş kalıpları, otomotiv sektörü, savunma sanayisi, tekstil makineleri, ambalaj makine parçaları imalatında geometrisi karmaşık olan parçaları bağlamak için kullanılır. İş kalıpları, delme iş kalıbı. Welcome back, everybody. I have something here that should help the Form 1 suppressor builders drill their cones very accurately without a lathe. Let me get this taken apart so I can show you. Consists of 2 bolts, a top plate, the actual drilling jig itself, a drill bushing, cone holder, and of course you have to supply your own cones. The drill bushings you can get in a variety of sizes. I have a few different sizes that I could also sell you. They sit into the drilling jig themselves, held in with a set screw. So in order to use this, you place your cone inside the cone holder, place the drilling jig on top of that, put your top plate in, tighten up the bolts by hand. Now you give everything a slight squeeze in the vise. The vise will squeeze onto the cone holder, holding the cone. And now you can lightly tighten these bolts down. This will hold the jig down on top of the cone. And because the drill bushing is centered in the drill jig, it is centered directly over the top of the cone. Then you just line up your
your drill bit where it's not catching onto that drill bushing, and go to town, and you'll always have perfectly centered. Bağlama iş kalıbı olarak ikiye ayrılır. Oke guys, masih bersama kami di channel ini. Kali ini kita akan memperbaiki alat kerja. Ini namanya dice bending pemirsa, untuk bending plat tebal 0,4 mili. Selamat menonton, semoga bermanfaat. Kita lagi bikin alat namanya jig atau fixture pemirsa. Ini fungsinya untuk penyearah dari bahan supaya tetap pada titik poin yang diinginkan. Cara naruhnya gimana? Jadi ini nanti kayak gini. Kita putar dulu. Ini begini. Ini fungsinya supaya material yang kita proses nih tidak lari dari titik yang diharapkan biasa. Begini. Ini udah terlanjur di proses. Ini kita ngambil dari lubang double pin. Ini kebetulan ada beratnya 4, jadi bisa kita manfaatkan sekalian untuk membuat penyearah. Ini begini nih. Kita pakai 4, pasang di sini. Cara kerjanya cukup simple, jadi ini hanya buat ngunci bahan ini supaya tidak lari pemirsa. Kita posisikan kira-kira di tengah dulu, setting manual. Dan seperti ini. Nanti pas kita pasang bahan udah bending, dia pasti ketemu pada titik yang diinginkan. Oke, mungkin itu saja yang bisa saya bagikan. Tetap semangat dalam berkarya. Jangan lupa untuk subscribe dan nyalakan tombol loncengnya supaya kami lebih bersemangat dalam berkarya. Oke, sekian dan terima kasih.